Ya, pemirsa yang na di rumoh dan juga adik-adik yang sudah ada di depan TV di rumah masing-masing, ya, lôn mungkin agak selagi ni bulan Maulid memang subhanallah ya, banyak kehilangan suara, apalagi ini udah dekat 2019 nih, suaranya semakin habis ya. Bukan bertambah suaranya, habis ya. Ya, tapi tidak apa-apa, pemirsa yang na di rumoh dan juga adik-adik yang na di studio. Malam Jumat kita selalu menanamkan kepada keluarga-keluarga kita, keluarga SK, keluarga Sakinah, untuk membacakan Al-Quranul Karim walau satu ayat dalam tiap malam Jumat, insya Allah keluarga kita akan diberikan keluarga yang penuh sakinah, mawaddah, warahmah. Ya, pasti itu. Oh, nggak bisa ya lo. Kenapa? Istri saya kalau saya ngaji ribut-ribut di rumah. Mungkin gede-gede ngaji ya enggak? Ya, gede-gede ya juga. Teman kan biar lari jin lah, ya gitu ya. Nggak apa-apa, ngaji aja. Ngaji aja terserah anda. Mau irama apa, mau irama langgam Aceh, mau langgam Solo, mau langgam Jawa. Yang penting jangan apa, berubah tajwid dan hurufnya. Kalau tajwid itu harus pas, sifatul hurufnya harus pas, jangan salah tajwidnya. Nah, kadang-kadang ada juga yang kurang senang ya. Tapi kita ngaji aja nggak apa-apa. Nah, memang kadang ada juga orang yang bilang, "Yang mana juga irama Arabnya?" Nah, irama Arabnya gini misalnya. Irama yang ngetren-ngetren sekarang, Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi'. Lil kafirina laisa lahu dafi'. Gitu. Ada juga, misalnya kita mau irama lain. Boleh. Ya, disilakan. Asal jangan salah dari tajwid. Karena yang disuruh baca Al-Quran itu adalah warattilul Qur'ana tartila. Ya, jadi harus kita baca dengan jelas, ya. Jadi jangan salah-salah membacanya. Jadi coba kita menyimak surah-surah pendek, ya. Untuk malam ini mungkin ada juga yang ingin membaca, nggak apa-apa. Ya, baca aja di rumah sendiri, ya. Nah, saya kalau telepon ke sini nanti mungkin malu kadang, ya. Ya, misalnya kita baca yang mudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na 'anka wizrak. Alladzi anqadha dhahrak. Wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra. Inna ma'al 'usri yusra. Fa idza faraghta fansab. Wa ila rabbika farghab. Kadang-kadang tukar-tukar ujong jih. Oh, dikheun wa ila rabbika faghrab. Nah, tu jih. Jadi lagèe nyan kadang keuneuk baca, silakan. Nah, silakan membaca. Cuman neujaga intonasi. Intonasi nyan tu kan maksud jih tempo, tempo. Tempo neujaga dalam baca Al-Quran. Bèk sampai tu teungoh jak meunoe, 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 gèt jak, jak, ketek, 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 ka bagah na bacut. Ha, nyan bèk meunan. Contoh meuteukheun. Ha, berikut jih. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Misalnya contoh, meuteukheun teuh kiban teungoh tajak meunan. وطور سينين وهذا البلد الأمين. Na cit ladôm teret. Nah, contoh meuteujih. Na lôn deungoe-deungoe. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Na cit ladôm tu, beumeulumpat na maksud, bèk hana gèt. Man na cit peugah ladôm lé peureté-peureté kamoe kadang, kamoe-kamoe dayah. Kiban tu, penting kau bèk teulah makna, bèk peuteun-peuteun cap meunan. Nah, hargailah orang-orang yang ahli tajwid, tahargai cit tanyoe. Enteuk tanyoe ahli nahu. Ikot dihargai cit tanyoe. Oh, tanyoe ahli saraf. Dihargai cit tanyoe ahli saraf. Ha, meunan. Beutôi ahli tajwid. Tahargai cit ahli tajwid. Meunan, meunyoe saling menghargai lagèe nyan, supaya aneuk tanyoe hana kacau-kacir. Ha, aneuk murid tanyoe hana kacau-kacir. Item meunoe keudeh, item meunoe keudeh, item meunoe keudeh. Ya, contoh, teukiban, walaupun makna jih hana salah, ya, namun keindahan membaca jih. Ha, meunyoe hana gèt, meuhai, enteuk barang, meuseu barang. Hana gèt barang. Kok hana meuhai bloe? Gèt boh riem teuh hana gèt barang. Murah. Aneuk tanyoe kureueng gèt bacut teuh jih wajah. Hana mungken takheun 25 manyang. Ha? Nah. Deh, 10 manyang paléng, ha? Nyang meunan cit dalam indah membaca, pasti mahal harganya. Bèk bagah takheun, kiban teuh cara bagah. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أحسن تقويم. Bagah takheun. Beuna, phon ri phon ka lagak. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Ha, na cit ladôm teuk win, padahai wim. Orang keu win. Ha? Ha. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Ngaci kadang deuk. Lé tanyoe baca. Tiep tabaca lé tanyoe kadang nyoe belum patah man roh lôn, belum patah 20 rakaat ndong imum kiban. Tak bagah-bagah deungoe, kan? Ha, ji belum patah. Ji tempo penting jaga. Lagèe contoh tu tadoe imum lam patah. Bismillahirrahmanirrahim. Teureukheun ya. Lam patah. Lam patah. Nah, keuban cara takheun lam patah. Enteuk ji ayat paneuk. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ka lheueh taboh irama. Enteuk na peuet boh rakaat, biasa ron nyang lôn biasa neugantoe irama ban teuka bagah lom tu. Peuet irama tu baca. Bismillahirrahmanirrahim. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. Ya, nah. Ma geuh jih tempo paih tempo. Meuteubagah lom kawan. Na cit bagah. Bismillahirrahmanirrahim. Na cit bagah tu. Ka meuneumé biu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Na cit meunan, na cit ngon lambat ladôm lé peutimang nyan na, buat that lom. Peutimang-peutimang lambat na. Bèh-bèh enteuk jih nyang makmum likot cit han teupeue peugah dum lagak-lagak that ureueng. Ayeue-ayeue that ureueng nyang leubeh lom geupeuindah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, beutôi lagèe nyan tadoe imum. Padub rakaat, adak lapan rakaat dah teumayang. Meunyoe aneuk-aneuk dara-dara likot na teutap han iwoe lé lheueh teumayang. Nah, beutôi lheueh teumayang hana iwoe-woe lé. Apa kah hana iwoe lé? Ieu jadual Teungku Imum ma pajan lom. Ha, pajan lom jadual nyan. Hana payah jak lé nyoe trép-trép that. Ha, meunan lah. Ji meunan ji. Apalagi 20. Ha, nyoe trép-trép that baca tu nyoe cit ka bron. Cuma keuban cit bèk bron. Ha. Tanyoe sopir. Seimbangkan dalam membaca. Ha, meunan jih, ya. Dan meunan cit taulang kaji cit bacut teuk bagi ureueng-ureueng droeneuh nyang na-na di gampông, kadang-kadang teuk, imum-imum gampông na. Maksud jih na ureueng gampông, cuman le that, gampông tanyoe le that Aba, nyoe aba pupuk ba kheun-kheun na cit hana seureuta lam gampông, pasti na. Cuman bagi teungku-teungku imum, nyang na gampông, tuha-tuha gampông, neumeuduek, ha, neupeugah. Ha, neupeugah bak. Ladôm pane meunyoe caleg, nyan teuk hana jadual imum pih jak cit bawai ngon adong ju bak saf keu ju idoe imum. Di kalon nyan, na nyan caleg. Ha, payah ta-eu cit biet-biet na, karena kon di nyoe ka jameun nyoe. Jadi payah taseimbang cit. Ladôm teuk karena caleg doe imum aat. Dan nyoe ka bon na kalon. Ha, ka. Jadi tuha gampông pih peuleueh laju jih ikeue nan. Hai jih na peureulèe roh. Ha, meunan. Hai caleg bèk beungèh cit keu lôn. Mang tajaga cit keseimbangan nyan. Hai droen caleg, lôn pernah cit caleg. Nanti jijamun. Golom kerja inoe. Jadi, bagi pemirsa yang na di rumoh dan juga adik-adik yang na di rumoh, juga bagi pakcik, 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 teungku-teungku gampông, tua pemuda, malam nyoe saran jih keu droen. Arah lôn keu droen. Beungèh keu beungèh deh. Ha? Jadi, akan tasambung lom cit untuk ayat-ayat berikut jih, setelah para-para berikut ini.